Mbunge ya kaunti ya Meru ntuku ya umunthi ni iruthite gikaro kia mwanya baria ikurukitie rwaria rwa gucokerera mbunge kwambiriria muthenya wa ruyu. Mbunge ino iria irari icoke tariki 13 cia mweri uyu tuthiite icokete tene nontu bwa kiria makuuga kuri na wira mwingi muno uria umeterete na ugwiti utungata wao, muno muno uthondeki wa mawatho. Bwicite ori ikaro cia mwingi ikoni mitaratara ya mbajeti cirigiritwe kwambiriria ntuku ya ruyu. MCA ni mayukitie kanya gutariria kurega kwiganirwa ni miario ya gavana ya kumeneria antu ma Igembe makiuga kwina thina na ni kuu ni kubaragania Meru. Muthuri Muriuki niwe wina riboti ino. Nyuma ya MCA ba kaunti ya Meru kwithwa berutha gwa kagita gakaraja, na imthone narua ibagitite rutha rwao na gucokera ki mbunge ya Meru. Kuringana na MCA baba, baugire gitumi kia mbere gia kugita rutha rwao ni gutigira bocokera, nikenda bategera mantu jegie budget, iria bakuuga nandi bagatigira mirandi yonthe igwikirwa amwe a mariitwa na naria ikethwa ikithithua. Budgeting process ni yambiriritie, kwina public participation kuuma ruuyu, Aoke na Alamisi. Na budgeting process ii tukwenda umikwamila, itwithira tukiuga twi members of county assembly tukethira twina program based budget kana budget iria ina mirandi na mariitwa yayo. Na kinya equalization bill niyo kinya tukethira twikulukia, iria ni ikaumba kwanania Meru County. The executive side ni engazitirwe na ikethira ikiendelea, that is, tomorrow, ikethira ikiendelea Wednesday na inya Thursday ki various places. So itukuria wananchi na ara kuonthe bari, ibete baikie mendekithiria yoo ya bura bakenda kuthithika mwaka yu kana this financial year. Ibaikie mathina yoo in terms of barabara, na ara barabara iti sawasawa, na bukaname barabara iu bukamikira ki proposal e budget, ki public participation iu ikwendelea kuuma ruuyu na Aoke na Thursday. Budget ye kuuga atiri, umweshimiwa urareana na ara representete akauma kiratasi kiubwira au, uni ndakulukirie kina na kina budgetine, kuu biria bitiere ni gavana aburetere. Inkwenda gwita kana kuuria ekuru beeje na wingi mono, mono, mono gi public participation, kenda tumba kuhakikisha budget ikuthithua iria twita gender responsive budgeting cycle, kenda bu make sure mirandi iria yeekirwa ki suggestions kana ki mendekithiria ja budget ni kuringithia ngugi iria cibati kwithirwa ikimenyerwa i mwekuru na ni gutethia ekuru kenda ithirwa iri gender responsive. Na budget ii tugite twamithithia twi keen, tumithithie tutumite iria igwitwa toothpick. Tukaandika o project na riitwa riayo, na twamigaira mbecha, ikenda tumba kung'anania project, tumba kung'anania wandi cionthe, na wandi ciakisha guti wandi ukurukirwa, nontu budget ii irari nyumene au, itukwona wandi imwe gwicio inya gi 10 million itiga ciathithirua, lakini twamba kuthithiria iji programmed based budget, guti wandi komba ukurukirwa uria ingi ciakurukirwe. Ngugi ekwa ni kuthithia budget na ukurukia budget. Na nkwenda ubuhakikishira antu ba Bothuguchi West, ngakurukia budget, nkamithithia na nkurukie, na we ngavana na antu bawe ba department cia barabara, cia ruuji, cia education, cia cibitari, nabo ba implement, baite ngugi, tontu ibo baei mandate katiba kugita ngugi. Amwe na bubu, munini wa spika nowe Mwendari na Jim Muchui, uria no mukanuki wa baria baingi baugite bakwenda supplementary budget iretwa nikenda mirandi yumba gwitika, bakiuria ngavana wa Meru atigire mubango jwa MTF jukinya ki wandi cionthe ati kwathura inya imwe. Nontu buria tukumenya twi members ba County Assembly ya Meru, departments cia thirikari cia County Assembly ya Meru mwanka thaa ii iti function. Nontu betire barita ngugi iria babatirie kurita, nontu andi supplementary budget ni kwendelea, ni kwendeka. Kenda bari align mbecha. Kwatuika department itiumba ni kubwithia mantu jamaingi, lakini batikwenda kuua. Na bakabaithite, na inya Amiru bongo baria batuthikiririe bakumenya, uti services ikwendelea ndene ya ntura cietu, nontu uti supplementary budget iraumba ni kwithira ikibwithwa. So, batwi, turuge tutikwenda ngavana na executive baiwatia ni assembly irutha, ibo ontu supplementary budget itireya, tugwaka twiye mapema, twite rutha rwetu twiye, kenda tumba gweterera, twona kethira akareta supplementary budget, kenda antu betu bomba ikwendelea kwona service maturene. Ibare supplementary budget, ibarete policies iria cionthe bakwenda, kenda thirikari yomba gwita na mbere, nontu batwi turi county assembly ya Meru. Tutikwenda kinya mbibi kwama Meru kuumania na side yetu. Kwethira kwi gintu gia kwama, gikwama kuumania kiri executive, lakini batwi twiritaniritie piu na ibo tugwita kinya rutha rwetu kenda tumba. Itukwona ngavana naenderie mbia cia MTF. Itukwona nakua ni kurita ngui, lakini ngui iu iritwa selectively. Kwi ward imwe akwendia, turua turi MCAs ba Meru. Uti MCA utatengete mbia cia barabara ki MTF. So, ngugi iria tubatiri kwithirwa tukiona thaa ii, ni matingatinga nturene wardine cio cionthe. Nontu nwojere mbia wendie ki MTF. Na tutitikiria ubwithia selective. Ikurima njira selectively. Aria ukwigua MCA nukugwatanira nuu ugenda kurima njira au. Tukwenda tingatinga kwonthe nontu nuwire ikarita ngugi na weta u launch project iu ya MTF. So, batu ni ultimatum tukwa that every part of this county, every ward, itukwenda kwona dozer, itukwenda kwona grinder na matipa. Barabara igiita atia, ikibwithaciwa nontu itwakilukitie mantu jariku jau. Amwe na bubu, MCA baba betha bakiregana na miario ya ngavana, ironekene agita kiri ndiungi mutongeria wa mugongo. Turara president wetu Samuel William Ruto nathiurunka na micemanio iria. Na micemanio iria itwonete atongeria bamwe bakenda kugaa Miru. Na batwi twi assembly, Miru twi eheshimiwa, bathurwa kura tugitwaria twa waheshimiwa, itugite tukaria gintu kimwe, na Miru itiathikana. Kuma Miru, kuma naara Maua, gwitia naara Timau muthia, na tutitikiria kiongozi uriku kana uriku, inya akethire na powers kana akethire u, athurana Miru, ambwe batwi Miru twi gintu kimwe, Igembe, Tigania, Imenti na Buuri, Miru i gintu kimwe, na tutikigiria athukana. Kwou baria bakwaria, kwi mantu jamwe jagwita muntu kwigua akiaria, muntu akareta ati mutongeria. Kwou miaririe iu nio tutikwenda. Miaririe ya kwathurana nio tutikwenda, na batwi twa stand as members of County Assembly, tugwatithanie Miru na Miru. MCAs ba Meru, we stand for a united Meru. Na Meru ni yetu twinthe. So, riria tukaigua mutongeria kiwango kia ngavana akienda kwaria, akireta division within the county iria ku govern, jau i makosa. Na twina act cia thirikari ya county iria ikwoyanania function cia a sitting governor. Gweka imwe could bring unity in that county iria atongeretie. So, ngavana etu tumwire na makosa, nontu into akwenda kureta Meru. Niwe isainie kwonania atukumbana na utongeria. So, itwire Ameru bonthe kuuma Embe, Tiania na Imenti, batwi tugwatanire. Meru twi kintu kimwe. Na twetikiria sauti cionthe cia mutongeria no kari enda ku divide county yetu ya Meru. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutindo jwa Kangangi.